Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Sirius basados en el libro. Desde que éramos jóvenes, así era como siempre nos habíamos llamado. No nos insultamos para recordarnos que había otra persona en este planeta que se parecía exactamente a nosotras. Mi madre hizo un gesto con la mano para decirme que me acercara. Debido a que no estábamos lo suficientemente cerca como para correr a abrazarla, solo entré lentamente y me detuve al lado de la cama. ¿Cómo estás? Me duele la cabeza, probablemente por dormir demasiado tiempo. Mamá y papá dijeron que dormí durante meses. ¿Qué pasó mientras estaba en coma? Todos se miraron con torpeza. Miré a la persona que sé, era exactamente igual a mí y le pregunté, ¿qué recuerdas? No recuerdo nada. No sé por dónde empezar ni dónde lo dejé. El médico dijo que perdió la memoria temporalmente, pero poco a poco la recuperará. No hay prisa. Mi madre explicó: eso me hizo mirar a mi gemela menor con esperanza. Todavía tenía tiempo. Tenía un poco más de tiempo con Metaví. Aunque no era tan largo, era mejor que nada. No era codiciosa. Solo quería despedirme de la pequeña mujer mientras era Aoveaum. ¿Por qué te ves tan feliz de que no recuerdo nada? ¿Qué? Aoveaum, que me conocía tan bien como yo misma, levantó una ceja con curiosidad. Algo debe haber sucedido mientras dormía. Y debe ser sobre mí, gemela. Ya que estás aquí, refresca mi memoria. Mi madre inmediatamente me pellizcó el brazo y negó con la cabeza. Para alguien que acababa de despertar, darse cuenta de que su marido murió en su noche de bodas era demasiado. No somos tan cercanas, perdiste la memoria o la cabeza. Puedes olvidar cualquier cosa, pero no que no somos cercanos. Inmediatamente me negué, fría y cruelmente. Aunque era mejor que contarle lo que pasó, eso es cierto. Olvidé que solíamos pelear todo el tiempo pero sobreviví a la muerte. No podemos estar del lado bueno del otro ahora. De repente, Aobe aún me ofreció su amistad. Mis padres estaban tan desconcertados como yo. Me quedé quieta porque me tomaron con la guardia baja. ¿Qué? ¿Qué es esto? Por favor, hermana, reconciliémonos. Esa era la primera vez en mi vida que Aobe aún me llama hermana. Así que me quedé quieta porque estaba atónita. Nuestros padres estaban tan sorprendidos como yo. Mi gemela menor se sentó lentamente, todavía aparentemente débil. Ella extendió su mano como si quisiera alcanzarme. La conmoción me hizo apresurarme y agarrar su pequeña mano. No te levantes, acuéstate. Vamos a hacer las paces. He pasado por la muerte y eso me hizo darme cuenta de la importancia de la familia, especialmente de mi gemela. Cuando nuestros padres nos dejen, solo me quedarás tú. Aún, reconciliémonos. Nos peleamos más, aunque Obe aún todavía estaba débil, era lo suficientemente fuerte como para traerme y abrazarme. Todavía me resistí un poco porque no estaba acostumbrada a eso. Pero no le estaba rechazando ni nada por el estilo. En realidad, podía ser que no odiara tanto a mi gemela. Era solo que realmente no estaba acostumbrado a eso. Está bien, hagamos las paces, esto es genial. Nuestros padres se fueron dejándome quedarme con mi gemela, con la excusa de querer darnos tiempo para reconciliarnos. Esto no era una serie de televisión, no era que tengamos que llorar después de hacer las paces, en realidad era incómodo para mí. Nunca nos habíamos llevado bien en los últimos 20 años y no recordaba por qué, pero de repente, actuar de manera linda entre nosotras era demasiado extraño. Si sigues actuando de forma incómoda, no será natural. Aove aún comenzó una conversación a las 2 a.m. No podía dormir tan bien porque todo sucedió tan repentinamente. Así que pude hablar con mi gemela. Estoy tratando de actuar con naturalidad. ¿Crees que mi memoria realmente volverá? Por supuesto. El médico dijo que esto es solo un efecto del accidente. No existe la pérdida de memoria en este mundo. Me quedé en silencio un momento y pregunté con curiosidad. Al menos me recuerdas. ¿Puedes decirme qué recuerdas ahora? Recuerdo que... Tengo un amante. Inmediatamente me senté a medida que crecía mi interés. Aobe aún me miró un poco, como si no estuviera segura de si debería continuar. Amante, al menos recuerdas que tienes un amante. Me retuerzo incómodamente. ¿Quién es ese chico? Quería saber si decir eso activaría el recuerdo de la persona que se parece exactamente a mí. Aobe aún se rascó un poco la mejilla y torció la cara. Prométeme que no le dirás a nuestros padres si te lo digo. Ajá, nuestros padres sabían todo sobre su marido. Mi amante es una mujer. Mis ojos se abrieron tan pronto como escuché eso. Lo que acababa de decirme con un toque de vergüenza me hizo estar segura de que la memoria de Aobeaum se retomaba a mucho tiempo atrás. Cuando mi gemela vio que me veía sorprendida, se cubrió la cara avergonzada.